So lekor listre, so pwatrinn bonbe, so lalev pome, so laans promes, so lazam miskle, lerin kadanse, so tou veloute kouma lapo pes. Ala enn zoli sitasion ki Dev Virahsawmy inn ekrir dan so pies Lamour perdi, lamour gagne. Zistwar la pe deroul dan enn kartie kot ena enn konfli ant kan kafe ole ek kan nwar sarbon akoz zot diferan kouler lapo. Li pa'nn donn boukou eleman lor ki lepok zistwar la inn ekrir, me avek bann mo kouma telefonn, sa montre ki li pa tro ansien. Ena osi mo bal rwayal ki pe indik ki kapav zistwar la pe fer alizion a peryod aristokrat, bann tem ki pe resorti dan sa pies la. Tem ki pli flagran, se diskriminasion rasial ki ena dan sa tex la. Sel moman ki sa de kan la pe dialoge, zot pe fer enn bann remark ek enn bann kritik antre zot. Personn pa pe aksepte partikilarite ki sakenn ena. E sa pe kre enn divizion dan sa kartie la. Mem nom ki sa de kan la pe porte pe fer alizion a enn diskriminasion rasial. Bann seki kouler fonse pe konpare ar sarbon, enn dibwa ki'nn tro les brile. E bann seki enn titin pli kler pe konpare ar enn dile melanze ar kafe ki vinn enn ti kouler maron pal. Ev ek Adan, zot lamour bien for dan sa pies la. Li sirmont sa divizion ki ena dan sa de kan la. Li bon kone ki Ev sort dan kartie nwar sarbon ek Adan li sort dan kan kafe ole. Ena osi prezans Labib dan sa pies la. Bann nom bann personaz la pe fer alizion avek plizier liv ki nou kav trouve dan Labib. Ev, li premie fam ki Bondie inn kre dan liv de Lazenez. Ena osi Adan, li premie imin ki Bondie inn kre dan zardin Edenn kot nou kav retrouv li dan liv de Lazenez. Ena lerwa Salomon, kot nou kav rezwenn li dan Kantik de Kantik dan Labib. Ena osi enn san lexikal ki pe fer alizion a prezans Labib dan sa pies la. Ena bann mo kouma Bondie, Zerizalem, kreasion imin, divin.